Nilip Press Club 4 Foundation Day mesen pen katalon pon. Lakha 25 Nilip MAC constituency arlo Sanglangkhat picnic spot along Matijong achiklo niphai 28 arni phongphli kechok Nilip Press Club mahang kethek arni mesen pen katalon pon. Bangso amei along meiphu Kolomsing Teron pensi mei chepemphu ponlo. Mei kepha alamthe an ke Nilip Press Club ameiphu Samson Ingti pensi than ponlo. Lapen ali sarpo atum aphan akhei Peter Teron pen ajoksi pachini ponlo. Lapen Chokihola Higher Secondary School Principal Doctor Ranjit Ronghang pen ajok media keklem aron ahirjume mesen pen than pon. Lapen Longmirjeng College Principal akhei Bibison Rongpi pen sitame jume mesen pen Nilip Press Club klembangphu atum aphan ning parong tekang. Lapen Nilip Press Club founder Elison Timung pen sitame jume mesen pen lamthe than pon. Bangso amei along ali sarpo aman apeng pen kachetongdun lake Doctor Ranjit Ronghang, Chokihola Higher Secondary School Principal, Longmirjeng College Principal akhei Bibison Rongpi, Chokihola Thana President Elison Timung atum chetongdun. Lapen Nilip Press Club keja atum lapen member atum ta chetongdunsi mesen pen Nilip Press Club 4 Foundation Day achemek mesen pen pachun ponlong pamelo. Chokihola pen Philip Tisso, Luti Kimi News, Karbi Anglong. An klem unlo, news ta klangklang tangkle dolo. Keklangklang tangkle adim ke lalo, mane laso a news kechepechoi. Phone pen kethan ko-an manlo. Message ketok ko-an manlo. Laso ke WhatsApp ta avelang, thang ta avelang. 2G akai ahut na. Lapu-an pensi klembom, klembomlo, labangso keklembom a period ahutsi, 12-13 bosor klem-et ahut ke aphi ke neliphan ta kiri te keporhi le avedet sitame aphi abang ke senior hisap masi neliphan ta reporter nangpidet. Masi reporter nangpidet ta penang an klem unlo. Ke halaso ta kesung ke lahailo. Mane ladak along ke lana pirthe ke-ong sitame neli inut pen. Department along pine keklem kechokche theklongdor sitame pine labangso news cover dunlo pute halatum abang iphan nanglangretpo je halabangso abang ke pirthe rat amonit chininedet nangji pupo, laso pen kether kehap ta do. Lapen laso pen iphan ili akam abang nangke negligent lason ta do. Lapen ke halaso adim along ke respect nangkepipe adim ta do. Respect nangkepipe ke laso klemdetpo kali. Mane netum akechokche klangdetpo. Laphan respect pilo pute arlo nangluchokpo. Lapuson angdengsi halaso ahut do. Sitame neli kematha ke neli pine sikai si hini hobitha long nangji. Lapen ne hem do nangji pu angdeng le halaso neli keklem kali. Neli keklem ke ekmatro neli kematha kelang pen Nilip along sitame ajat ahin sitame klang nangji. Bisar alam NGO, school thanbang atum sitame laso school ke pen ke pining ke HSLC asatlang result mepiklo. Mepiklo ta Chokihola amonit si chechini chot. Ba komat me NGO atum dak ilitum Nilip aphan keduk kelak arat ba belek belek heri ta cheroktok asai nangpipiklo. La ilitum cheroktok kelongdun atum si chini chotlo. Ba Nilip arat si chini chotlo. Tapi pirthe adang ta chinilo pute, lahai alam chetaklo pute pini det de, mungkin pini ke 4G, 5G, Digital India apor nangle si pini ke ilitum ajat le klem sitame theklong komatsi kopisi hobitha do ma lahai chini. Halaso kechini sitame ilitum laso communication na ajoine pensi ilitum ke. Lasi halahai matha pensi pu chithur chithar, chithur chithar ta pu klembomlo. Sitame monit ta charni-olo, klem un hai abang de. Aphi ke heri ta la, heri ta card atum ta klanglo, thekar. Thekar pen ke dolo. Lasi lapu news ta pusi chepachoibomlo. Lasi Nilip along pirthe rat pachini meme, paklang meme dopik sitame keklang un-e si a percentage ke-ong. A percentage ke-ong ke mo pen lalo. Thang alam ta lo, laso communication alam. Amatsi aphi abang ke 4G, 3G akai nanglelo, asap nangjoin muchotlo. Non ong nangjoin muchot onglo. Amat non abang ke monit atum, ilitum Nilip along ta kethe kere, keporhi ahin sitame paphrangpiklo. Amatsi lahai ahin sitame non neli kebuji, neli kechinidam, keporhi avedet thekthedet sitame neli kechinidam ateng kadokave atum sitame nangchini abang dolo. Lasi pini pherangke keklem atum sitame aphai nangbatpiklo. Lason thaksi Diphu pen sitame labangso pherangke ahem sitame pini penang an nangkebat dolo. Amatsi penang an pherangke nangbat. Ini ke ilitum ke Nilip along abang ke, ilitum abang ke mane kechoklim pu angdeng abang ke ilitum ke non mat ke chetheklong lang, ilitum ke kebor-idun chot lang. Sitame labangso kebor-i pen sitame pini thekdam longlo je isi hini Nilip pen sitame pirthe adang monit sitame, pini ilitum principal sir pen le, pini ilitum lang kan lonang, alanglitum banghini pen le ilitum lang lonang, kedamtang alanglitum, ilitum Nilip arat aphan, pini kelak pen chenglok. La-an susi kecharli ahin Nilip sitame peprang nangji ilitum akorte muti ingjir atum sitame aton adap atum sitame ko alanglitum mathasi. Alanglitum free coaching sitame pilo. Pini alanglitum higher secondary sitame nangingpulo. Lapen pini alangli ke, alanglitum ke bahera sitame, alanglitum ke kecharli pen lang tangte, alanglitum kecharli a criteria angbong ke, a scope dopik lo sitame alanglitum bahera barde. Alanglitum ilitum asomar, ilitum amumar. Kadokave aphan mathasi alanglitum ladak kethirthipsi pini, to pini ingdeng phli Nilip Press Club amahang athek arni Sanglang Kehat picnic spot along kepaman pon. Pini labangso amahang athek arni along Nilip Press Club akemang dam ke lahenlo. Non kevangjilang Nilip along department do-an pen, rat do-an pen, kethe keding Nilip along kethe keding do-an pen, so Nilip kepeklar ponji aphan abangphutin lapen anuttin sitame labangso along ilitum bor-i ponpo lapen la-an suse bor-i ponthu nanglang. Non kedamtang ko-ansi ilitum Nilip apharman aphan karjap ma, la-an suse si Nilip apharman aphan non kevangjilang ilitum paprang pon nanglang lapen arjap pon nanglang pusi pini kadokave dak labangso ingdeng phli Nilip Press Club amahang athek along pensi ilitum pini labangso angdeng abangke ilitum enponlo. Lapen ke pini labangso ingdeng phli Nilip Press Club amahang athek along asar Doctor Ranjit sir ilitum along labangso amei along nangdodun pen nelitum lapu-an suse labangso Nilip Press Club kangtangji aphan ilitum along budhi gyan lapen la-an suse ilitum Nilip along sitame la pherangke abitung atum sitame la-an suse kechingthur ponji labangso angdeng sitame nelitum penang an lam longponlo. Lapen lason thakthaksi nelitum along Longmirjeng a principal hoi pen sitame nangdodunsi, pini nangchetongdunsi nelitum aphan labangso Nilip Press Club ko-ansi kangtang nanglang ma, ko-ansi kepaprang nanglang ma, alangli sitame nelitum along do pen nelitum la-an suse non kevangjilang ke alanglitum kaike sitame pini ason nangchetongdunsi, alanglitum kaike ta nelitum along dolo pu ningje ponsi nelitum pini labangso ingdeng phli Nilip Press Club amahang athek ilitum mesen pensi talon tali ponlonglo. Lapen nelitum along nangchetongdun do Chokihola PS in charge OC hirit Jugesh Deka sir, alangli sitame law and order lapen ke hirit mesen pen, choklim pen labangso ingdeng phli Nilip Press Club amahang athek sitame talon tali ponlonglo. Choklim.